junga Jung wia en Arizona bie dän Grand Canyon. En de Schlucht doa enjegonen, un hee vetald doa, un opp eemol schrieech hee soo sea aus hee kunn: "Dummkopp!" Un de Schaul säd: "Dummkopp, Dummkopp, Dummkopp." De kjliena Jung, dee schrieech: "Fient!" Un de Schaul säd: "Fient, Fient, Fient." Mearemol schrieech de Jung doa bennen waut, un emma wada kjeem daut trigj un kjeem trigj. De Jung fangt aun to roaren, dee woat betta doll. Dan kjemt de Voda doa han, dan sajcht hee: "Waut jeit aun?" Un hee vetalt sien Papa, waut passieet es. Un dan sajcht de Papa: "Horch mol." Un de Papa schrieech: "Frint!" Un de Schaul sajcht: "Frint, Frint, Frint." De Papa sajcht: "Ekj leew die, ekj leew die, ekj leew die, ekj leew die." Emma wada kjemt de Schaul trigj un daut selwje, waut hee utjeft, kjemt trigj. Galata Kapitel 6, Varsch 7 sajcht: "Waut wie Menschen seien, daut woa wie arnten." Daut kjenn wie opp de Stap seenen. Wan wie Korn seien, arnt wie Korn. Daut selwje passieet em Läwen. Wan ekj schlajchte Wieed bruk to aundre Menschen, wan ekj schrie to aundre Menschen, wan ekj met schlajchte aundre Menschen behaundlen doo, dan kjemt daut trigj no mie. Daut, waut ekj utjäw, kjemt trigj no mie. Soo foaken grunz wie äwa, woo aundre Menschen ons behaundlen. Soo foaken grunz wie äwa, woo daut Läwen ons behaundelt, un ons passieren uk bloos schlajchte Dinja. Oba wan wie mol äwadenkjen, woo sie ekj enjestalt? Woo doo ekj aundre Menschen? Sie ekj leeftolich? Sie ekj schaftich? Doo ekj goode Dinja utjäwen? Doo ekj goode Räd utjäwen? Räd ekj goot äwa aundre Menschen? Dan woat ea ooda lota de Arnt trigjkomen un dee woaren goot räden von mie. Räd ekj schlajcht äwa aundre Menschen? Sie ekj negativ enjestalt un doo ekj schlajchte Dinja to aundre Menschen? Woaren de schlajchte Dinja trigjkomen no mie. Soo, wan wie denkjen, waut emma wie utjäwen, woa wie arnten. De Varsch sajcht, Gott lat sikj nich spotten. Doa woat nich waut trigjkomen, waut hee nich utjejäft haft. Gottes Säajen.